Tamni bagwi norok tini oro lahar kwnasa oro achuklai ma tong? Chwng tini lama kasumani karon hwnkhe ereng ereng chini Tulasipur motor sromik ni gari no je sabo bokhoka, mane bumung to record tongo thik, aborokno tini ni bisingno police rok naitugwi arrest ma khlainai. Abo arrest khlaiya sak jora khai chwng tini sapung hopung nangkha sapta hisab phano mas hisab phano chwng tongnai lama o. Tamo karoni bokhoka borokno police rok dati dati tini bisingno naitugwi arrest ma khlainani wngthung. Atwi hinwi chwng tini o dabi no sanwi chwng lama o strike khlai. Bo jaga khlaima? Mo hwnkhe Khowai Tulasikor. Tulasikor block Champua PS. Bwswk bang nongni je oro je yang line o auto sonai rok bwswk bang? Chini to Khowai to Tulasikor prai tongano 80 ta hai rok auto tongano, tei yango Joykubra to Tulasikor tongano prai 60 ta, hwnkhe yango Champahawar to Tulasikor ayango tongano prai 30 ta, hwnkhe tei Onarsotri tongano prai tongano 50 ta. Motamuti chini Tulasikoro gari bohut tongo, 300 hai rok kawano. Yang joto digino joto digino rwgwi 300 los lainai obo ta. Nwng kuno union ni kuno go da tong, pod da tong? Union ni pod le kwrwi, hwnkhe pod to tongnai to, je tongnai to tongo. Hai phano chwng to union ni bisingo chwng wngkha jotono thansa bla. Chwng wng jaga o kuno party loya bo chwng lama strike khaiya. Chwng wng driver ni bisingo koto BJP khainai bo tongo, koto Tipra Motha khainai tongo, CPM, Congress, IPFT bebak no tongo. Chwng tak oro chwng tak jotono thansa ta. O thansa khlaino chini gari je bokhokmani, o gari bokhokmani tamo karoni bokhok. Chwng to kuno party ni, party o chwng nangkhe reserve ma thango. Chwng IPFT bo reserve ma thango, nini Tipra Motha ma thango, CPM, nini BJP, Congress, chwng joto jaga no chwng tongo. Je reserve sakang khe chwng aro no ma thango, chwng wngkha gari chaloknai rok chwng rang mankha se chwng pai bwlwi chini bihik bwsa family tongma ba atwi khe. Hwnkhe aboni bagwino chwng party no chwng kunu torjakya, chwng jesa jaga phano chwng reserve thangnai. Chini je gari bokhok jakmani karon se chwng aboni tabuk justice nai ta. Okay. Abo. Norok tamni bagwi lahar kasulaimani tini? O, tini lahar kasulaima hwnkha khe, naidi chwng to kaisa motor union ni driver rok. Chwng joto party ni joto ongsoni borokno chwng service rio. Tini chwng hor dibor, sal dibor, phung, phung khum somoi chwng chaya karwi bo service riwi tongo, jonogono chwng seba khlai tongo. Hwnkha khe chini kuno dos kwrwi bina karone chini tini gari bokhokjago. Aboni kuno suraha kwrwi. Hwnkhe chwng osohai obosthai kwlaijak. Chwng tini chini gari ma chalokya kwbai kwlaijak, aboni bagwi chwng lama tini okholai ma phailai. Karon hwnkha khe naidi, chwng chaya karwi bo kunu somoi service riman tongo jonogonno. Aboni bagwi chwng tini belai dukhu nanglaijak, belai khairokma sisa wngwi chwng tini lama okholai phaikha. Chini o je gari bokhokjakmani, je bokhoknai rokno ba gari swbainai rokno kunu punish riya se porjonto, othoba chini gari kwtal maya se porjonto, chwng tini je shutdown khaimani o gari chwng tai shutdown rwsaya. Chwng suru tini salsaya, tini no hoite tabuk no hoite chwng suru khlaiwi chwng je maya sak sapta mas kaisa chwng shutdown no tongnai. O area o chwng tai chini gari no charok rim chwng manliya, karon chwng sahos kwrwi kha. Chwng kun kun somoi chwng horo okhorna nango, chwng salo okhorna nango, chwng belai osohai, chwng kirio, abo prosason bebosta naithun, othoba chwng kunu jonogonni birude ya, jonogon rok tini Tulasikor no hoite kwbangma jaga thana nango, phaina nango. O jorao je gari bokhoknai rok, bongni nokni gari bai, bong nokni personal bike bai jonogonno rwkathun, karon chwng rwkana hwnkha hwnkhe chini kunu safety kwrwi, chwng belai tabuk kirijak, chwng belai tabuk dukhu nanglai tongmani. Saboni malkhung swbaijak abo? Malkhung swbaijak hwnkha hwnkhe ani gana achukjak tongo chini sudu bai, chini motor union ni khoroksa sodosyo, Chonojit Debbarma, bini daknam hwnkha hwnkhe chwng bono Sodar hinwi jotono sinio. Bini gari swbaikha, chwng khobor mankha tangwi swbaijakkha. Hoito bo kunu chuwak nwngwi da walaiman tong, kok salaiman tong. Chonojit kunu chuwak nwngmang kwrwi, bo emne bo chuwak nwngya. Swrai swrai borok ang haino chwng jiboni bo chuwak nwngya. Walaimang kwrwi, bo Khowai ni hoite Tulasikor phaikha, Tulasikor ni hoite Sanjabo nogo thangtani lama kinaro bini kaisa passenger ni nogo bo thangkha rang naharnani bagwi. O jorao hwnkha hwnkhe lama o jara kisa bodmas mejaji borok rok tongo chini o area o. O borok rok gari bokhokha, kintu kunu karon kwrwi. Chwng last o chwng kekja buji mankha hwnkha hwnkhe kisu din swkang chini area o kuna kuna ekta rajniti gothon wnglaikha na, aro chini gari reserve no hwnwi ma thangkha na. Hwnkhe chwng to jotono chwng reserve rina nango. Party bai party bulaiwi bokhorok kaklai thwilai tongo, chwngno khojana nango. Right. Hor diboro thwilai tongkha, masa wnglai tongkha, chwng Khowai thangna di, hor diboro chwng thwiya karwi ma thango. Nogo kwlwi gwnang, bini nogo kwlwi se prai 6-7 mas siko. Kwlwi gwnang khibai bo hor diboro chwng tibri ma tongo. Rang puisa ni bagwi jotono tibri o. Kintu sudu abo ya, rang puisa ni bagwi chakri khainai bo rang puisa ni bagwi no chakri khaio. Rang puisa ni bagwi no joto department service ri tongo. Chwngbo kaisa motor union, chwng rang puisa ni bagwi no, hoito rang puisa ni binimoyo chwng service ri phano, kintu chwng chaya nungya karwi bo service ri bwle. Hwnkhe chini pisone kai joristo kebo naikol kwrwi hwnkha hwnkhe chwng belai osohai, chwng tai o gari no chwng cholirwi manliya. Aboni bagwi chwng tini lama o khlai phaikha. Malkhung bokhokjakmani sal bwswk wngkha tini bai? Bo sal wngmano? 30 tarikh ni sanja o, prai tini 31 lai, tini 1 tarikh wngkha. Salnwi wngkha. Salnwi wngkha. Thana ulo ulogi phaiwi GD entry khaibaikha boro. Miya o thana thangwi FIR khlaijakkha. FIR khaimani tabukbo kunu reply kwrwi, aboni bagwi chwng tini lama o khlai ma. Borok rok sinikha. Borok rok sinikha. Borok sinikha, bo already borok nukha, bo humki bo rijak. Bono already buna hinwi bo nuhunkha. Hwnkhe bo sababik horo to bwswk borok bang tong, latha twijak, atla twilaijak, gari bokhorok tongma. Bo niji khoroktham khorokbrwi borok sinikha. Hwnkhe sab sab sinikha, o borokni bumung bo tak sai khna rwano. Khorok bwswk tongmani? Charjona sinikha. Tongo, tongo. Alada wngkha. Hai, nwng gari khe nosto khai. Khorok bwswk tongmani ta? Khorokbrwi borok. Jonel Debbarma, Bimol, Yesu, tei kaisa daknam, bini to saimanya daknam khai hino wngkha. Chakre chakre hino. Biyang ni o borok? Abo Ona Chaudhary, Ona Chaudhary ni tongo Jaksora. Komol Singh amtwi ta. O, Ona Chaudhary ni kwrwi suru Komol Singh Jaksora aswkno borok. Tei thana ni bwkhak tei tamsa nongno? Thana ni bwkhak tei aphuru thana rok phaikha horono. Tei borok sai kwlango nainai mano hinwi hinkhe khwna thana phaiwi kaisa application dorkhasto case file khai phaikha. Ang miya thang phaikha, tini sujaro kunu wngkha maya kha bini. Borok nainai hin sai rok. Nwng khe aphuru bo jagani phaimani? Ang aphuru khoroksa kodara, bini thani rang mane yago kwrwngwi bini nogo haji nogo hap phaidi, nogo habwi kwlang phaidi hinwi bini nogo thangwi ingor dorok ta. Omo khe thang phaimani no bokhokjak? Thang phaimani. Bwswk nini auto bwswk lokha? Ani auto tini bai mo mas bai khe 9 mas. Kwtal se bo. Go auto ni dam naidi 10,500 kwtal sima tong. Mo bai chama bara 10,500 ruji khaiye suwe te et moida gari bokhokjago. Bahai khe choli manai. Songsar bo mo bai choli. Be elkaro mo hayung tong hangka. Bai instrument tongo. Tini ani ngano khna bini ngano mo hai khe bahai khe choli nai ba. Bwswk total instrument ba khon bwswk sogwi? Instrument 10,000. Dam hwnkhe bwswk sogwi? Dam hwnkhe mo sogwi o, 5 lakh ni upor sogwi o. 54 mas, instrument ya. Ani bumung Chonojit Debbarma. Mo bo jaga norok mo tabuk Rajnagar hospital chomni o kasui tongo. Justice maya khe bwswk jora tongnai oro? Chwng je maya sa tongnai. Je maya sa.